Matembeche. Oh. Ng'aki? Mbuya. Ah, korona njacha. Eh. Fikiria. Mm. Eh. Ng'aki gwacha? Mbuyande. Mm. Ng'aki mwango iga iga more? Yaya iga mbuya tore, Eh. omong'ina two taraigwa buya. Oo. Mm. Aunty, Eh. nkobwena are. Mm. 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 Na inche nacha, Mm. omanyete eminto iga aria abageni batotareire, Mm. agasukari roche gatoborire, Igo. naminyokire gocha iga. Bono esukari gwataka? Eh. Yaya esukari yaera, esukari ere ororo, omosito tokoroseria eturungi bono Ntagete marega nkaria mambia tokogenda erongori shopping. nkobeka oo, erongori nkobeka. Eyere oo ng'aki okoigwa, eyere oo ere enke na omosee okobekerwa, alafu shopping mambia nkogenda nchie koo kogora gokora Ntagete shopping. ensinini. Tegoisana, ng'aki bono okoigwa. Aye ning'o bono? Ogake ng'ai are kwanza? Ogake ogake arosete araire. Arosete inki ng'ai achiete? Ekasafari nkarachiete igoro, bono iga arosete iga araire nyomba. Tokomondangereria? Aa iga arosete, bono iga by the way asoire ararire. Nomanyete inche ning'o ogocha igaa? Tintageti komanya ng'a aye ning'o. Eh? Tintageti komanya ng'a aye Nomanyete ning'o. ng'a amo anko yane mbwate right ya ogosoa mpaka Ena- nyaro ndusie Igo esukari. okogenda, okogenda oche chinsa abokire. Ng'iche chinsa ase abokire style. Ee okogenda. Genda ango nyomba iga aria ondetere esukari nke igo ntagete. Gose inche nagotebia esukari ere ororo na omosee okoroserigwa, agaturungia asibe, agende asie korora omong'ina nyagetari. Buna juzi kwacha igaa. Ekero nacha juzi. Mbore orikire omofanyakazi, eh, Bono eke- okondi na esukari mwango yane gocha ango Nagotebia yane. esukari ere ororo na enke, omosee akoroserigwa agaturungi, agende asie korora omorwaire Inki nyagetari. bono kwaimokeria iga moono. Naki gwacha? Yaani nonye na odito ogwaka togosika omochie oito. Kwani nakorora kore nyomba, naki ngwakore naende kore nyomba. Echinsa ngapi ogocha shwari? Echinsa ngapi ogocha? Insa nchibwati shida, e- egento ge- egento Yaani- mbwate shida nki nacha kwoyia. Okong'ichera saa saba igoro ekero mbegete amache egekombe akamo akane nchibieka. Igo kende geke naende taiga gotatiga endagera. Inki ogochera saa saba nkore ngochia kimambia. Omanyete tiga egosoria obwate ebinto nabio obwate iga onya kobwata omonwe epirepire. Gose nonya one mbwate. Inki ogocha korigia ebinto saa saba igoro igoro shwari? Tiga ngotebie igo omanyete. Tokana na engaki eria ya kare kare okoira amang'ana okwaira kera ase, engaki eye nagotebia ngogokomesha ninche nagotebia. Tiga tata abana babatureti inche tata mbari kontishera. Ngogokomesha ninche Inche tata nagotebia. tindi gotisherwa endugu, naki bono gocha bono ye Amang'ana akoboria tokogenda gokwana ocha gokwana ebinto bitaiyo. Araria. Oria niso. Kwani kwani gose gose na omotureti bwa ekenyoro lasima omotebie ekeene ase eng'encho naki gwakorete roche, gose lasima omotebie ekeene? Tinaroche. Gose gwatete bono nakobeka ase abanto abwo baye bono naye mwa mwanya kobwata abanto. Tinaroche egento gwakorete roche surely ogochia korwania omwana omoiseke bwa emi under 18, tinakoroche gose na omong'ao naroche tari aye. Ee bono nkwamotebetie nki akoete? Eh, bono rende tinaroche omuya tinarogete okaya. Togokora egosoria obwate bana, okonya kominyoka aria komote mpoma ng'o kwamaete oitetwe, gose gwachire okanyora esegi esegi nari yerire. Yerire naki? Inche gose nakoroche komobwatete gokomoa ebiboko. Gose na tinakoroche gose na na omonto omong'ao naroche. Eh bono na omonto ang'ao bono ikore bono na omong'ao naroche bono tari aye. Inche kwaroche, ngwachete okamboria ng'a inki kenderete, onye kwarenge omonto omuya, ekware gocha gontebia ng'aki inki kenderete iga ndoche e- ebu eburuburu mobwate eburuburu iga. Matembeche. Bono mara na esukari otagete, mara na ogaka okombori, nki otagete which is which? Nki otagete? Ogakenda ang'e ang'e esukari bono ase eng'encho gento nkeiyo Nagotebirie oroche. ogaka achiete agasafari igoro, ndere airanire iga arosete iga araire. Chikoni eywo ogoenda Naki kwane gochia okoigwa? chikoni gose egasi yaye nokwabusa iga. Mpaka ekero nkwabusa nki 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 oyete oo? Naki okorete komanya sukari teiyo? Sukari teiyo, gose inche Aye, nkobeire echikoni? omanyete ng'a nantebia ango okobutu saii, nomanyete Inche ng'a nkobeire inche echikoni ning'o- mosubati oyo, nomanyete inche tagonchanda, ning'o ta- ngokoboria. takondia omotwe, Eh? takondia omotwe. Yaani omonto agakoriku gwacha koimokereria igoro. Tako notagete nkong'weni? Tema, nochi saii okogenda ka, nochi nonye na nka oywo oraire ogoteba araire, agoko nonye bono iga akoigwa ng'a ninche okwagiwa na inche, eh, aye. Aye omosubati oyo, otebe onye na ebitina biakoreta igaa. Ebitina yaani ngocha mwango yane ochake kombekera ekiburi igaa. Inche ninkomanyete, ekero onde iga iga inche ninkomanyete ng'a aye aye ning'o ogocha igaa. Nagotebire. Igo mbekire igaa komanya abanto bagocha igaa. Inche ne. Mara na esukari, mara na ogake otagete, togontebia onye na ogake otagete, mara na esukari, mara na ogake. Orore Ng'ai egasi otenenire? tegoisana. Ega naye My ondigete, friend. naye ondigete, Orore egasi, nomanyete ng'a tata naye ekero ondigete, oyo nomoke. naye ondigete. Tiga nanye Ndabasa go- komorekukia aye. Ko notagete? Ndangeria ango korwa nyomba. Morangeri, Eh? ng'ai omanyete are morangeri? Ng'ai manyete are yaani mwango yao timanyeti. Ebikoba biokombekera gocha igaa. Ngokobutanda aye. Okombwata eshati? Aye. Aye gekungu ekombwata eshati? Aye. Eh? Gochia asore na Aye ogake? yane tingwaka gocha mpaka Eh. Nomaete aye egento gwankorerete bwa omosubati oria nari bwecha ng'a amate, nomaete nki gwankorete oo? Ogochi gonchomera ebeti boria omosacha boria ogonchomera ebeti inche, toigwananete nere ngocha komoa oboremo iga bwaisire koba, alafu nominyogeti ama amakoba ago iga na amariansa gochia aria iga, na enyenya enga gose naki, emioro erigereti gose naki, Tiga kondama. tari gokorama, tari Ori na gokorama. omoiri one inche nare ori na omoiri one goika amokonye. Oroche tokoigwa toigwananete nere alafu tata omino ngoyio nere ochire go- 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 gotenenia ase emo ya oboremo eh, naki oroche nonye naye naki oraigwe. Oria na omoiri one goika nare komokonya ase eng'encho oborimo boria na tata buna aro nere otenenete iga aria, natebete na obogima boria mbori koonigwa. Naki atari koonigwa tabwati obwaye. Takanete mbori koonigwa gose natebete mwatebete mbori koonigwa ase eng'encho esegi yaye mwachagete amariogi ebitina iga aria. Bitina ki biarenge iga aria onye tari inwe mobwate ebitina mote motebeti mbe tajiri. Oroche konyora narikire kera rituko nkoenda nanywa omorwa abibiti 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 mpaka oborimo inche motigere nigo oborimo oroche. Amarwa aya abibiti abibiti ogocha kwanywa igaa, oyo na omoiri one eh, alafu otagete onywe amarwa bibiti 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 bibiti, chiko ase chilifu ikomi, oboremo boria mbori koonigwa. Aire abana esukuru ng'aki? Gose amenye ng'aki bono ekwama oko aga ata a- a ne chibesa Kwanza chiaga nomanyete naende omong'ina one nare onsareti bwa amarwa inche nonye matiang'i nakante amang'ana ya amarwa, inche buna nonye omong'ina oria kwanza, riria inche kwanza inche agonsaria. Inche, inche amarwa nonye omogambi inse goakera matiang'i esimi bono iga, emogocha mobwate efamiri yaino, ore omonto omo Buna omogambi. ong'ana iga ng'aki agosaria buna ong'ana iga. Inche ta bono inche amarwa abwate agwansa. Agwo nere ogonsaria, ee, agonsaria, ee, ee. Mang'ana inche, mang'ana onya konda aria onya gokwana kwana amang'ana ataiyo, Aya aye ogokwana namaya, aya aye ogokwana namaya. Oria ntata ominto. Bono ekero tata omino. Naende amang'ana nkanyatiga oo. Omosubati oyo ochire mara ne esukari akombori, mara ne esukari akombori, mara na ogaka akombori. Omwana ominto, Naki? habari ya amatuko? Mbuya. Nyigwete ng'a ng'ina eke ng'ai mwaruseti? Motiga aye matembeche. Oh. Oyo gaki ne cousin yane eh, anga Lakini agocha manya akoboria ebinto bibere. Kira kira Eh? kira kira. Aye oyo no omogeni one mm? Eh. No omoge oyo no omwana bwango. Eke naki eke naroche gekona amatoke keumbu aria. Yaya gaki tari igwana aya matembeche kiri. Sister. Kiri. Eh. Matembeche akondoka eke iga minto minto. Nere naroche ogotaria amatoke keumbu. Eh. Aye kiri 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 bono. Mm. Oyo iga nomogeni, Mm. abageni bagocha, Eh. tokobakora igo gaki, Mm. kwabakaribisha buya. Sawa, Omanyete omanyete banya iga kogenda. ang'achi iga ang'ichera bobe, mara na esukari akombori, mara naye akombori ng'ai ore. Efundishe ko- kokaribisha abageni. Mm. Eh bono, oyo nomogeni, oyo nomogeni oito. Naende amanye aminto. Sawa, Naigwete namanyire, ngotebie namanyire, korera. namanyire. Nsaba okwabera Namanyire. kwanza. Ah, na- namanyire madam. Madam namanyire. Namanyire. Madam namanyire. Pole, pole madam. Aya, sawa bono. Esukari Eh, nero. eh. Nero aye ninchu ninchu toragamba one two matembeche next time be careful. Asante. Ah, karibu sana. sis. Asante. Ah, bono nero. Matembeche next time, next time. Sawa sawa madam. Kwarakonyora ninche ng'ake Aare ng'umie tata tega omino aria. motabwekaini Ah, nere iga kwanza agocha mobwekaini gokwana nere. ebinto bitari yaye. Mobwekaini Egento kende nere. nokobwekana. Buna onye na etabia yago tenga yaye. Oroche nigo akonyemerera gocha iga aria agocha gokwana buna amang'ana naki oborimo obo tiga botenene. Bono amang'ana amoborete agokwana nonye tata omino oyio omanyete tabwati bongo. Oria goika agambe, omanyete oyo na omonto omonene obwate obongo, goika agambe ekina ng'aki oboremo bogwata, tagochaka gotetena naye bono agotetea iga iga naki na oaterwe oboremo one. Inki atancherete? Okobwatia amang'ana ya efamiri ng'aki Oroche ogokwana. nkeigwe omonto bori ore kare kare America bori inche tata, na mbwate econnection ya omonto obwate America agontomera ekwende bwane. Egontomera chibesa surely nyimore oboremo. Tata omino amanye kominyoka mabembe riminyoke gocha, a- a- aminyoke gocha, Obosa korama omuse. ria riaba mabembe riminyoke Torama gocha iga. omuse, torama omuse. Omuse omino bono inki Gese inche ogotorama omuse Gose aye. mabembe riria Iga igo, gokwana amang'ana torama amang'ana ya omuse okorama omuse, nonya moire ripoti ase isi, Moirere, iga moirere. agogokora obosara onsi. Moirere, moirere, kwani inki arangorere? Ekwebire, ekwebire. Inche nkodina osiasi, nomanyete osiasi? Nomaete Otarana kwana David nyakorera na Osiri. oo tinkogosera tata omwabo onde eki, erio abwate ebi ebisi ebi are korwana iga iga aga akabikora pi amariba. Eri nere Ogateba akabikora naye ebinya tata sore. omino tinkomochiesera pi. Ori tata Saisi bono ore iga iga, okoba ataiye, okoba Ori naki tata okwana igo. amabembe, tata omino mabembe naende abwate abaisi baria b'enyasore baria barenge under 12 baria. Oyio mabembe buna gwatebire lakini, eripoti nyuma ntaramoikeria, amang'ana are omochie oito nyatiga ororo. Aye amang'ana ayio. Noro isi noro ngokora kende gionsi aria para aye ngokora kende gionsi, nkigousekane. Aye gokonyora ginkare konywa echwang'a yane mata tiga konya kong'ingiria ase omosubati oria. Ningokoingirera ase ang'e ako lakini ase omonto onka bori iga, ndoche gento kenderete, Bono goika ngokumia ore, amoingirere. ngokumia ore. Kwanza aye bono teba, noche omoiseke oria bwa omochie oria, oria nere okogenda nagende omoiseke oria nere nomanyete namwanchete, omoiseke oria gose nere okogenda naenda, tomanyeti aye. Baas, Nere okogenda. naye konya okorigwa. Eh, bono naki eki ngotebia Naye bono konya ngokobisera, okorigwa. nki ngokobisera. Moiseke Naende eki oria negento buna osai nonya nkoruga iga, eki negento nkoira ripoti entang'ani. Omoiseke agotomwa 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 na minyoka orete esukari, Aye oche ngokumia inse ore chiarete. nonye bono amanye nonde iga iga nonya amanye buna ba mama na tata bataiyo bono iga iga iga, amanye nonde nonde aa, oria akominyoka gocha omoiseke oria omanyete nomuya sana, oria mwanchete, bono ocha kominyoka gocha ochie goso gosona na amang'ana aito na iga, naende gwancha na omoiseke oria namotebia nanga omonyuoma ande borimo boria bono tiga anya konywa agatebia mama omwabo bono ang'ancherete inya konywa rioka rioka. Omonywa omoirareri. Aria tata oyo noyo Oborimo onye totwaterwa one ng'ai ochi komoira. Eh, bono inki ogoingiria ne etown teiyo? Ng'ai Etown okomo teiyo? etown ochi komenya etown ng'ai okorusia chibesa buna ore esaisi tobwati besa pi buna ore iga nimaete. Karibu sana rende omosista. Lakini, yaani tore chineighbour tu, lakini okoira ama. Amatuko gose na emiaka gocha gototaera gaki. Gaki omwana ominto. Ninki? Bono nomanyete egasi ere minto aria? Nimanyete lakini. Oboke korwa ekemambia ochakere chiombe, chimbori, chingoko, nini egasi ya nyomba omwana ominto oroche gaki chimboba maate noroche, tiga gonsekera baba aye. Nimanyete lakini yaani aye togo create time nonya marogoba iga oche oto. Ngotebi ng'a nonye bono okominyoka naminyokire iga, nase eng'encho omanyete baba nachiocha. Oo, baba noare? Ee, baba ochire. Yaani- Bono gese naki naminyokera ng'iche nsabe agasukari omanyete baba tari konywa ikaire. Taracha igaa. Ngocha are. Igo ngocha are? Ee, ngasache ngagocha korara. Aye gaki nki nki bono gaki baba akobera iga. Baba ngocha are. Namo Misiri nere, igo Noare. mbuya more? Mbuya tore intwe ntobwati ande. Eh. Naki omo omobro omobro omo Mbuya are. Eh. Inche lakini mbuya nde mama tware Complicated. Nki? Ako ICU sahi. Nki ekebe naende inche timanyeti? Wah aywo bono. Tata Torochi bono. namanyete ere gose? Ee. Inche Ase timanyeti omwana nomorwaire omonto are. oroche bono buna riburuga bono iga rimbwatete mogondo nkorwa ndosete nkoragera nakaborere. Bono timo story hakuna. Nomorwaire gaki obe obeire nyagetari, Eh. kwanza ne ICU are bono iga. Nyagetari ki gose? Ase egeneral, Eh. yaani toraigwa kende. Nkokoboria. Aigwa, obeire oo bono gaki almost a month. Ng'aki bono agendete nere naro na omorikwa oria nere ogontebia ng'a nkarwarete. Mbuya are, mbuya tigana na matembeche ore ore edrama king. Ng'ai bono nomwachorete korwa gaki. Timaeti nachete Ntenenirie korwa esukuru. amanyinga bobe omanyete ombwate mpaka esati ong'ure egopi naigwe bobe. Pore pore inche nachete korwa esukuru, nkanyora bono nare igaa, tinkomoseri. Lakini nomuyare nomuyare, namanyete gokora egasi one two iga. Ningoteina ng'aki, nke Tiga tata gonsiereria timbwati ebesa moguka. Ah, tiga Tiga tata gonsiereria tiga tata tiga gonsiereria etari ebesa. Tiga Etari ebesa. okora. Etari ebesa. Tiga Etari tosikane, ebesa. ebesa Tiga neyago. tata- Tiga tata kwanza. Inche nakoboria ase mia mbiri obwate. Ngokonye. Ngokonye. Nkango nka mia nkango mia mbiri na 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 nkango isano. Nkaisana mono korwa abwo chike Tata 205. chibesa timbwati esimi ime. Menta isano Tiga tata nyakobwate. konya gosoana na Ere ebesa onga abwo ase oyio otomire. Otete kondora ne chibesa erenga mbwate mochi kong'ita. Tata tindaoni boremo. Tindaoni boremo. Eyio nebesa ore abwo ase otomire saisi omonyene arwe ase akorwa ago toraike ase nagotoma. No bono omotete komanya tiga nkore ki chibesa mbwate mpesa ime. Amang'ana ebesa yago neyago, lakini kora iga, eh, ebesa yago neyago, egento ekene nachake inche, tari ebesa yago Aye nachake karuga iga tata ngo naragere suka tata Tari kamwane ebesa- kai kango tari nobeka Tiga tata iga gocha lunch igoro igoro, tiga gocha lunch igoro Nobeka karuga tata. chinsu igoro igaa, chinsu ase Tiga amagena tata, tinkori. ngocha- ngocha Ase more eng'encho beti, tari ngocha na- more beti tata mama ngocha aranyore Tari na endagera egorete. tata. Otakogenda baminto. Nabo- Bono bono nabo ogocha nkoenda, kominto eh. iga bono aye. Nabo nkoenda. Bono ogocha kondigia ebitina seita. Rituko ndio kanda ati naende ngochaka Inki gokuonya. bono tata genda tata Inche ngo nagotebia. egento kwani. Inche nagotebia rituko ndio ndache gokuonya na notigane amang'ana aito na tata ominto na efamiri yaito. Ah tata karuga iga bono. Tiga ng'ende lakini inche nagotebia igo. Amasacha ande ngocha nase nyasinyo tata. Chinsa igoro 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 naria akominyokera gocha iga ekero nabekire amache egekombe ekemo, bono atagete bono ase amache ayio natagete nyabeke goisibi bono tiga atogetire mono, ime na aganto kang'isaine inche bieka bwana aye, abana ba abatureti bacha konyara bacha mpaka gocha korigia obokima seito aa. Igo naki ore? Mbuya ande timbwati ande agasukari mboro omanyete nagani. Omanye gaki tiga ndagocheria Igo ndi bono rende. togochaka omong'ina ng'aki tokoenda tomorore bono mbono mambia ntige goaka ri chimboba, alafu inche ng'etayarishe ekemambia, tochomoke. Mambia mambia nabo ekoba buya, bono aye ocheke mambia iga, twende naye bono twende tomorore gose nabe. Konya gosaba twerende yaani, Aa lakini inde Nyasaye stressed. naro, Nyasaye oyo togosaba oyomo oyo ogerete tore moyo, aunty nkobwena don't worry imagine. Thank you, thank you so much for coming. Naende Yaani- ntomwanchete tiga tomosabere. Yaani tiga tonya gosaba maybe nkobwena are. Not maybe, Nyasaye atoete omoyo naende tomanyete nkobwena are. Amen. Eeh, aunty mpaka abwo aunty, onye nere orenge anga matembeche nabwate eyanga, Yaya, naende ori- nare kwane amote iga obutirwe, direct iga lakini rende. Ori ne equeen eh, equeen ya omochie oyo. Yaani equeen Lakini ya omong'ina bwa yaani omochie. bono iga tari yaani omochie oyo, oberete gose naki yaani tigaye tigaye Lakini tiga tokwana. tomosabere. Tiga Bono torasaba. rende, igo ng'aki? Mbuyande. Mbora Esukuru rende mbuya ere. ntagete onduserie esukari. Tiga bono ndacheke esukari iga, na akabochere iga gose. More. Nonye akagati gakare omanyete ne rinyaku gari na egetari baba omanyete gachire etown amaete ng'a etown na ebitoche. Nime Omogati buna nimomete ebitrupandi kwanza aya. omotebi ache rende gaki. Gese naki nkomotebia omanyete achakere tata buna are omonene, toromate igaa togocha korara, rero twensi noo tore igaa amarogoba. Gaki moche bono moche Serious tiga buna tiga noo ng'ende tore. ntebi tata, tobwate abageni rero gose akambori iga na nkaretwa. To to celebrate ake igo. Gwakwanire epoint. Naki omanyete achire ekero arare mambia tochie korora ande. Oo mpaka Eh, nere, eh. rende gaki tomoeba omotebi ache. Imbe yaani inse ase konyuma igaa. Ondete rende na amapera omanyete nyamiseti. Koratiga amang'ana ya amapera aya. Tiga rende ng'ende nkoretere esukari. Naende embura yaengire ng'indoseri baba toche kende abwo rende. Tiga bono nachire bono iga, chidakika ibere tu. Oo, sawa bono naganyire. Obeke enyinge? Aya asante.